Mucinosque antequam Alpibus propinquarent, prosperus rerum in Treveris gestarum nuntios accepere. Praecipua victoriae fides dux hostium Valentinus nequaquam abiecto animo, quo spiritus cessisset, vultu ferebat. Auditus ideo tantum, ut nosceretur ingenium eius, damnatusque inter ipsum supplicium exprobranti cuidam patriam eius capta accipere se solacium mortis respondit. Sed Mucianus, quod diu occultaverat, ut recens exprompsit: Quoniam benignitate deum fractae hostium vires forent, parum de core Domitianum confecto, prope bello alienae gloria interventurum, si status imperii aut salus Galliarum in discrimine verteretur, debuisse Caesarem in acie stare, carmine fatis Batavosque minoribus ducibus delegandos, ipse Lugduni vim fortunamque principatus se proximo ostentaret, nec parvis periculis immixtus et maioribus non defuturus. Intellegebantur artes, sed pars obsequi in eo ne deprehenderentur. Ita Lugdunum ventum, unde creditur Domitianus occultis ad Cerialem nuntiis fidem eius temptavisse, an praesenti sibi exercitum imperiumque traditurus foret. Qua cogitatione bellum adversus patrem agitaverit, an opes virisque adversus fratrem incerto fuit. Nam Cerialis salubri temperamento elusit ut vana pueriliter cupientem. Domitianus spernia senioribus iuventam suam cernens, modica quoque et usurpata antea munera imperii omittebat, simplicitatis ac modestiae imagine in altitudinem conditus studiumque litterarum et amorem carminum simulans, quo velaret animum et fratris se aemulatione subduceret, cuius disparem mitioremquem naturam contra interpretabatur. Libro quinto. Eiusdem anni principio Caesar Titus, per domanda Iudaea delectus a patre et privatis utriusque rebus militia clarus, maiore tum vi famaque agebat, certantibus provinciarum et exercitum studiis, atque ipse, ut super fortunam crederetur, decorum se promptumque in armis ostendebat, comitate et adloquis officia provocans ac plerumque in opere in agmine gregario militi mixtus incorrupto ducis honore. Tres eum in Iudaea legiones, quinta et decima et quinta decima, vetus Vespasiani miles, excepere, addidit e Syria duodecumam et adductos Alexandria duo et Vicensimanos Tertianosque. Comitabantur 20 sociae cohortes, octo equitum alae, simul Agrippa Sohaemusque reges et auxilia regis Antiochi validaque et solito inter Acholas odio infensa Iudaeis Arabum manus, multi quos urbe atque Italia sua quemque spes acciverat occupandi principe adhuc vacuum. His cum copiis finis hostium ingressus composito agmine cuncta explorans paratusque decernere, haud procul Hierosolymis castra facit. Sed quoniam famosae urbis supremum diem tradituris unus, congruens videtur primordia eius aperire. Iudaeos Creta insula profugos novissima Libyae insedisse memorant, qua tempestate Saturnus vi Iovis pulsus cesserit regnis, argumentum e nomine petitur. Inclutum in Creta Idam montem, accolas Idaeos aucto in barbarum cognumento Iudaeos vocitari. Quidam regnante Iside exundantem per Aegyptum multitudinem ducibus Hierosolymo ac Iuda proximas in terras exoneratam. Plerique Aethiopum prolem, quos rege Cepheo metus atque odium mutare sediis perpulerit, sunt qui tradant Assyrios convenas, indigum agrorum populum, parte Aegypti potitos, mox proprias urbis Hebraeasque terras et propriora Syria coluisse. Clara alii Iudaeorum initia, Solymos, taurnibus Homeri celebratam gentem, condita e urbi Hierosolyma nomen e suo fecisse. Plurimi auctores consentiunt orta per Aegyptum Thabe, quae corpora foedaret, regem Bocchorim adito Hammonis corallo remedium petentem purgare regnum et id genus hominum, ut invisum deis alias in terras avere iussum. Sic conquisitum collectumque vulgus, postquam vastis locis relictum sit, ceteris per lacrimas torpentibus, Moysen unum exulum monuisse, ne quam deorum hominumve opem expectarent utrisque deserti, sed sibimet duce caelesti crederent, primo cuius auxilio praesentis miserias pepulissent. Adsensere atque omnium ignari fortuitum iter incipiunt, sed nihil aeque quam inopia aquae fatigabat, iamque haud procul ex Itio totis campis procubuerant, cum grex asinorum agrestium e pastu in rupem nemore opacam concessit. Secutus Moyses conictura herbidi soli largas aquarum venas aperit. Id levamen et continuum sex dierum itere mensi septimo pulsis cultoribus obtinuere terras, in quis urbs et templum dicata. Moyses, quo sibi in posterum gentem firmaret, novos ritus contrariosque ceteris mortalibus indidit. Profana illic omnia quae apud nos sacra, russunt concessa apud illos quae nobis incesta. Effigiem animalis, quo monstrante errorem sitimque depulerant, penetrali sacravere, caeso ariete velut in contumeliam Hammonis. Bos quoque immolatur, quoniam Aegypti apim colunt. Suae abstinent memoria cladis, quod ipsos scabies quondam turpaverant, crebris adhuc ieunis fatentur, et raptarum frugum argumentum panis Iudaicus nullo fermento detinetur. Septimo die otium placuisse ferunt, quia is finem laborum tulerit. Dein blandiente inertia septimum quoque annum ignavi aedatum. Alii honorem eum Saturno haberi, seu principia religionis tradentibus Idaeis, quos cum Saturno pulsos et conditores gentis accepimus, seu quod de septem sideribus, quis mortalis reguntur, altissimo orbe et praecipua potentia stella Saturni feratur, ac pleraque caelestium viam suam et cursus septenos per numeros commeare. Hi ritus, quoquo modum ducti antiquitate defenduntur cetera instituta, sinistra, foeda pravitate valuere. Nam pessimus quisque spretis religionibus patris tributa et stipes illuc congerebant, unde aucte Iudaeorum res, et qui apud ipsos fides obstinata, misericordia impromptu, sed adversus omnis alius hostile odium. Separati epulis, discreti cubilibus, proiectissima ad libidinem gens alienarum concubitu abstinent. Inter se nihil illicitum. Circumcidere genitalia instituerunt ut diversitate noscantur, transgressi in morem eorum idem usurpant, nec quicquam prius imbuuntur quam contemnere deos, exuere patriam, parentes, liberos fratres vilia habere. Quam contemnere deos, exuere patriam, parentes, liberos fratres vilia habere. Augendae tamen multitudine consulitur, nam et necare quemquam ex agnatis nefas animosque proelio aut suppliciis peremptorum aeternos putant, hinc generandi amor et moriendi contemptus. Corpora condere quam cremare amore Aegyptio, eademque cura et de infernis persuasio caelestium contra. Aegyptii pleraque animalia effigiesque compositas venerantur, Iudaei mente sola unumque nomen intellegunt. Profanos qui Deum imaginis mortalibus materiis in species hominum effingant, summum illud et aeternum neque imitabile neque interiturum. Igitur nulla simulacra urbibus suis, nedum templis sistunt, non regibus haec adulatio, non Caesaribus honor, sed quia sacerdotes eorum tibia tympanisque concinebant, hedera vinciebantur vitisque aurea templo reperta, liberum patrem coli domitore morientis quidam arbitrati sunt, nequaquam congruentibus institutis. Quippe Liber festos laetosque ritus posuit, Iudaeorum mos absurdus sordidusque. Terra finesque qua ad orientem vergunt Arabia terminantur, a meridie Aegyptus obiacet ab occasu Phoenices et mare, septentrionem latere Syriae longe prospectant. Corpora hominum salubria et ferentia laborum, rari imbres uber solum. Exuberant fruges nostrum ad morem, praeterque eas balsamum et palmae. Palmetis proceritas et decor, balsamum modica arbor, ut quisque ramos intumuit, si vim ferri adibeas, pavent venae. Fragmine lapidis aut testa aperiuntur, humor in usu medentium est. Praecipuum montium Libanum erigit, mirum dictu, tantos inter ardores opacum fidumque nivibus. Idem amnem Iordanem alit funditque. Nec Iordanes pelago accipitur, sed unum atque alterum lacum integer perfluit, tertio retinetur. Lacus immensu ambitu, specia maris, sapore corruptior, gravitate odoris aculis pestifer, neque vento impellitur, neque piscis adsuetas aquis volucris patitur. Inertes undae superiacta ut solido ferunt, periti imperitique nandi perinde attolluntur. Certo anni bitumen egerit, cuius legendi usum ut ceteras artis experientia docuit. Ater suapte natura liquor et sparso aceto concretus innatat, hunc manu captum quibus ea cura in summa navis trahunt, inde nullo iuvante influit oneratque, donec abscindas. nec abscindere aere ferroque possis, fugit cruorem vestemque infectam sanguine, quo feminae per mensis exvoluntur. Sic veteres auctores signari locorum tradunt undantis bitumine mollis pelli manuque trahi ad litus, mox ubi vapore terrae vis olis inarueint, securibus cuneisque ut trabes aut saxa discindi. Haud procul inde campi quos ferunt olim uberes magnisque urbibus habitatus fulminum iactu arsisse, et manere vestigia terramque ipsam specie torridam vim frugiferam perdidisse. Nam cuncta sponte edita aut manu sata, sive herba tenus aut flore seu solitam in speciem adolevere, atra et inania velut in cinerem vanescunt. Ego, sicut inclitas quondam urbis igne caelesti flagrasse concesserim, ita halitu lacus infici terram, corrumpi superfusum spiritum, eoque fetus segetum et autumnum putrescere reor, solo caeloque iuxta gravi. Et Belius amnis Iudaeco mari inlabitur, circa cuius os lectae harenae admixto nitro in vitrum excucuntur, modicum id litus et egerentibus inexhaustum. Magna pars Iudaea vicis dispergitur, habent entoppida. Hierosolyma genti caput, illic immensae opulentiae templum et primis monumentis urbs den regia templum intimis clausum. Ad fores tantum Iudaeo aditus limine praeter sacerdotes arcebantur. Dum Assyrius penes Medosque et Persas Oriens fuit, despectissima pars servientium. Postquas Macedones praepolluere, rex Antiochus demere superstitionem et mores Graecorum dare admissus, quo minus taeterrimam gentem in melius mutaret, Parthorum bello prohibitus est, nam ea tempestate Arsaces desciverat. Tum Iudae Macedonibus invalidis partis nondum adultis et Romani procul erant, sibi ipsi reges imposuere, qui nobilitate volgi expulsi, resumpta per arma dominatione, fugas civium, urbum eversiones, fratrum, coniugum, parentum neces, aliaque solita regibus ausi superstitionem fovebant, quia honor sacerdoti firmamentum potentiae adsumebatur. Romanorum primus Gnaeus Pompeius Iudaeos domuit templumquem iure victoriae ingressus est. Inde vulgatum nulla intus deum effigie vacuam sedem et inania arcana. Inde vulgatum nulla intus deum effigie vacuam sedem et inania arcana. Muri Hierosolymorum diruti, delubrum mansit, mox civili inter nos bello, postquam in dicionem Marci Antonii provinciae cesserant, rex Parthorum Pacorus Iudaea potitus interfectusque a Publio Ventidio et parti trans Euphratem redacti. Mox civili inter nos bello, postquam in dicionem Marci Antonii provinciae cesserant, rex Parthorum Pacorus Iudaeae potitus, interfectusque a Publio Ventidio et parti trans Euphratem redacti, Iudaeos Caius Sosius subegit, regnum ab Antonio Herodi datum victor Augustus auxit. Regnum ab Antonio Herodi datum victor Augustus auxit. Post mortem Herodis nihil expectato Caesare Simo quidam regium nomen invaserat. His a Quintilio Varo obtinente Syriam punitus et gentem coercitam liberi Herodis tripertito rexere. Sub Tiberio quies, dein iussi a Caio Caesare effigiem eius in templo locare, arma potius sumpsere, quem motum Caesaris mors diremit. Claudius defunctis regibus aut ad modicum redactis Iudaeam provinciam equitibus Romanis aut libertis permisit, e quibus Antonius Felix per omnem saevitiam ac libidinem eius regium servilim genium exercuit, Drusilla Cleopatrae et Antonii inepte in matrimonio accepta, ut eiusdem Antonii Felix progener Claudius nepos esset. Duravit tamen patientia Iudaeis usque ad Gessium Florum procuratorem, sub eo bellum ortum, et comprimere coeptantem Cestium Gallum Syriae, Syriae legatum varia proelia ac saepius adversa excepere. Qui ubi fato aut adio occidit, missu Neronis Vespasianus fortuna famaque et egregiis ministris intra duas aestates cuncta camporum omnisque praeter Hierosolyma urbis victore exercitu tenebat. Proximus annus civili bello intentus, quantum ad Iudaeos per otium transit, pace per Italiam parta et externae curae rediere, augebat iras quod soli Iudaei non cessissent, simul manere apud exercitus Titum ad omnis principatus novi eventus casusque utile videbatur. Igitur castris, uti diximus, ante moenia Hierosolymorum positis instructas legiones ostentavit. Iudaei sub ipsos muros struxere aciem, rebus secundis longius ausuri, et, si pellerentur, parato perfugio. Missus in eos eques cum expeditis cohortibus ambigue certavit, mox cessere hostes et sequentibus diebus crebra pro portis proelia serebant, donec assiduis damnis intra moenia pellerentur. Romani ad oppugnandum versi, neque enim dignum videbatur famem hostium opperiri, poscebantque pericula pars virtute, multi ferocia et cupidine praemiorum. Ipsi Tito Roma et opes voluptatesque ante oculos, ac ni statim Hierosolyma conciderent morari videbantur. Sed urbem arduam situ opera mollesque firmaverant, quis vel plana satis munirentur. Nam duos collis in immensum editus claudebant muri, per artem obliqui aut introrsus sinuati, ut latera oppugnantium addictus patescerent, extrema rupis abrupta, et turres, ubi mons iuvisset, in sexagenos pedes, inter devexa in centenos vicenosque attollebantur, mira specie ac procul intuentibus pares. Alia intus moenia regiae circumnecta, conspicuoque fastigio turris Antonia, in honorem Marci Antonii ab Herode appellata. Templum in modum arcis propriique muri, labore et opere ante alios, ipsae porticos, quis templum ambibatur, egregium propugnaculum, fons perennis aquae, cavati sub terra montes et piscinae cisternaeque servandis imbribus, providerant conditores ex diversitate morum crebra bella, inde cuncta quamvis adversus longum obsidium, et a Pompeio expugnatis metus atque usus pleraque monstravere. Et a Pompeio expugnatis metus atque usus pleraque monstravere. Atque per avaritiam Claudianorum temporum empto iure muniendi struxere muros in pace tamquam ad bellum, magna connuvie et ceterarum urbium clade acti. Nam pervaxissimus quisque illuc perfugerat, eoque seditiosius agebant. Tres duces totidem exercitus, extrema et latissima moenium Simo, medium urbe Ioannis, quem et Bargioram vocabant, templum Eleazarus firmaverat. Multitudine et armis Ioannis ac Simo Eleazarus loco pollebat, sed proelia dolus incendere inter ipsos, et magna vis frumenti ambusta. Mox Ioannis, missis per speciem sacrificandi, qui Eleazarum manumque eius obtruncarent, templo potitur. Ita in duas factiones civitas discessit, donec propinquantibus Romanis bellum externum concordiam pareret. Evenerant prodigia, quae neque hostis neque votis piare fas habet, gens superstitione obnoxia, religionibus adversa. Visae per caelum concurrere acies, rutilantia arma et subito nubium igne conducere templum, apertae repente delubri fores et audita maior humana vox excedere deos, simul ingens motus excedentium. Quae pauci in metum trahebant, pluribus persuasio inerat antiquis sacerdotum litteris contineri eo ipso tempore fore ut valesceret oriens profectique Iudaea rerum potirentur. Profectique Iudaea rerum potirentur. Quae ambages Vespasianum ac Titum praedixerat, sed vulgus more humanae cupidinis sibi tanta fatorum magnitudinem interpretati ne adversis quidem ad veram mutabantur. Multitudinem obsessorum omnis aetatis, virile ac muliebre secus, 600 milia fuisse accepimus, arma cunctis qui ferre possent et plures quam pro numero audebant. Obstinatio viris feminisque par. Axitans ferre sedis cogerentur, maior vitae metus quam mortis, hanc adversus urbem gentemque Caesar Titus, quando impetus et subita belli locus abnueret, aggeribus vineisque certare statuit. Dividuntur legionibus moenia, et quies proeliorum fuit, donec cuncta expugnandis urbibus reperta apud veteres aut novis ingeniis struerentur. At civilis post malam in Treveris pugnam reparato per Germaniam exercitu apud vetera castra consedit, tutus loco et ut memoria prosperarum illic rerum augescerent barbarorum animi. Secutus est eodem Cerialis, duplicatis copiis adventu secundae, tertiae decimae et quartae decimae legionum, cohortesque et alae iam pridem Acitae post victoriam properaverant. Neuter ducum cunctator, sed arcebat latitudo camporum suave ingeniu umentium, addiderat civilis obliquam in Rhenum molem, cuius obiectu revolutus amnis adiacentibus superfunderetur. Ea loci forma incertis vadis subdola et nobis adversa, quippe miles Romanus armis gravis et nandi pavidus, Germanus fluminibus suetus levitas armorum et proceritas corporum attollit. Igitur lacessentibus Batavis ferocissimo cuique nostrorum coeptum certamen, deinde orta trepidatio, cum praealtis paludibus arma equi haurirentur. Germani notis vadis persultabant, omissa plerumque fronte latera ac terga circumvenientes. Neque ut impedestri acie comminus certabatur, sed tamquam navali pugna vagi inter undas aut, si quid stabile occurrebat, totis illic corporibus nitentes vulneraticum integris, periti nandi cum ignaris in mutuam perniciem implicabantur. Minor tamen qua pro tumultu caedes, quia non ausi egredi paludem Germani in castra rediere, Eius proelii eventus utrumque ducem diversis animi motibus ad maturandum summae rei discrimini rexit, civilis instare fortunae, Cerialis abolere ignominiam. Germani prosperis feroces, Romanos pudor excitaverat. Mox apud barbaros cantu aut clamore nostris periramus minas acta. Postera luce Cerialis equite et auxiliaris cohortibus frontem explet, in secunda acie legiones locatae, dux sibi delectus retinuerat at improvisa. Civilis aut porrecto agmine, sed cuneis adstitit, Batavi Cugernique in dextro, laeva ac propiora flumini Transrhenani tenuere. Exhortatio ducum non more contionis apud universos, sed ut quosque suorum advehebantur, Cerialis veterem Romani nominis gloriam, antiquas recentisque victorias, ut perfidum ignavum victum hostem in aeternum exciderent, ultione magis quam proelio opus esse. Pauciores nuper compluribus certasse, ac tamen fusos Germanos, quod roboris fuerit, superesse qui fugam animis, qui vulnera tergo ferant. Proprios inde stimulus legionibus admovebat, domitores Britanniae Quartadecimanos appellans, principem Galbam sextae legionis auctoritate factum, illa primum acie Secundanus nova signa novamque aquilam dicaturos. Hinc praevectus ad Germanicum exercitum manus tendebat, ut suam ripam, sua castra sanguine hostium reciperarent. Alacrior omnium clamor, quis vel ex longa pace proelii cupido vel fessis bello pacis amor, praemiaque et quies in posterum sperabatur. Nec civilis silentem struxit aciem, locum pugnae testem virtutibus sciens, stare Germanos Batavosque super vestigia gloriae, cineres ossaque legionum calcantis. Quocumque oculus Romanus intenderet captivitatem clademque et ira omnia obversari. Ne terrerentur vario Treverici proelii eventu, suam illic victoriam Germanis obstitisse, dum missis telis praeda manus impediunt. Sed cuncta mox prospera et hosti contrarie venisse, quae provideri astu ducis oportuerit providisse, campos madentis et ipsis naros, paludes hostibus noxias, Rhenum et Germaniae deos in aspectu, quorum numine capesserint pugnam, coniugum, parentum, patriae memores. Illum diem aut gloriosissimum inter maiores, aut ignominiosum apud posteros fore. Ubi armorum tripudiisque ita illis mos adprobata sunt dicta, saxis glandibusque et ceteris missilibus proelium incipitur, neque nostro milite paludem ingrediente et Germanis, ut elicerent, lacessentibus. Absuntis quae iaciuntur et argescente pugna procursum ab hoste infestius, immensis corporibus et praelongis hastis fuitantem labantemque militem eminus fodiebant, simul e mole quam eductam in Rhenum retulimus Bructerorum cuneus transnatavit. Turbata ibi res et pellebatur sociarum cohortium acies, cum legiones pugnam excipiunt suppressaque hostium ferocia proelium aequatur. Inter quae perfuga Batavus adiit Cerialem, terga hostium promittens, si extremo paludis eques mitteretur, solidum illa et Cugernos, quibus custodia obvenisset, parum intentos. Duae alae cum perfuga missae incauto hosti circumfunduntur. Quod ubi clamore cognitum, legiones a fronte incubuere, pulsique Germani Rhenum fugam petebant. Debellatum eo die foret, si Romana classis sequi maturasset, ne eques quidem institit, repente fusis imbribus propinqua nocte. Posterā die 14a legio in superiorem provinciam Gallo agno missa, Cerialis exercitum 10a ex Hispania legio supplevit, civili Caucorum auxilia venere, non tamen ausus oppidum Batavorum armis tueri, raptis quae ferri poterant, ceteris iniecto igni in insulam concessit, manus deesse navis efficiendo ponti, neque exercitum Romanum aliter transmissurum. Quin et diruit molem ad ruso Germanicum factam, Rhenumque prono alveo in Galliam ruentem, disiectis quae morabantur, effudit. Sic velut ab actu amne tenuis alveus insulam inter Germanosque continentium terrarum speciem fecerat. Transiere Rhenum tutor quoque et classicus et 113 Trevirorum senatores, in quis fuit Alpinus Montanus, quem a primo Antonio missum in Gallias superius memoravimus. Comitabatur eum frater Decimus Alpinus. Simul ceteri miseratione ac donis auxilia concibat inter gentis periculorum avias. Tantumque belli superfuit, ut praesidia cohortium, alarum, legionum uno die civilis quadripartito invaserit, 10am legionem Arenaci, secundam Batavoduri et Grinnes vadamque, cohortium alarumque castra, ita divisis copiis ut ipse et Verax soror eius genitus classicusque ac tutor suam quisque manum traherent, nec omniam patrandi fiducia, sed multa ausis aliqua in parte fortunam adfore. Simul Cerialem neque satis cautum et pluribus nuntiis huc illuc cursantem posse medio intercipi. Quibus obvenerant castra Decimanorum, ob pugnationem legionis arduam rati egressum militem et caedendis materis operatum turbavere. Occiso praefecto castrorum et quinque primoribus centurionum paucisque militibus, ceteri se monumentis defendere. Interim Germanorum manus Batavoduri interrumpere incohatum pontem nitebantur, ambiguum proelium nox diremit. Plus discriminis apud Grinnes vadamque. Vadam civilis Grinnes classicus oppugnabant, nec sisti poterant interfecto fortissimo quoque, in quis Briganticus praefectus alae ceciderat, quem fidum Romanis et civilia vinculo infensum diximus. Sed ubi Cerialis cum delecta equitum manu subvenit versa fortuna, praecipites Germani in amnem aguntur. Civilis dum fugientis retentat, agnitus petitusque telis relicto equo transnatavit. Idem Veraci effugium, tutorem classicumque adpulsae lutres vexere. Ne tum quidem Romana classis pugnae adfuit et iussum erat, sed obstitit formido et remiges per alia militiae moenia dispersi. Sane Cerialis parum temporis ad exsequenda imperia dabat, subitus cosilis, sed eventu clarus. Aderat fortuna, etiam ubi artes defuissent. Hinc ipsi exercituique minor cura disciplinae. Et paucus post dies, quamquam periculum captivitatis evasisset, infamiam non vitavit. Profectus Novaesium Bonnamquem ad visenda castra, quae iematuris legionibus erigebantur, navibus remeabat disiecto agmine, incuriosis vigiliis. Animadversum id Germanis et insidiam composuere. Electa nox atra nubibus et prono amne rapti nullo prohibente vallum ineunt. Prima caedes astu adiuta, incisis tabernaculorum funibus suisne tentoris coopertos trucidabant. Aliud agmen turbare classem, inicere vincla, trahere puppis. Utque ad fallendum silentio ita coepta caede, quo plus terroris adderent, cuncta clamoribus miscebant. Romani vulneribus exciti quaerunt arma, ruunt per vias, pauci ornatu militari, plerique circum brachia torta veste et strictis mucronibus. Dux semisomnus ac prope intectus errore hostium servatur, namque praetoriam navem vexillum insignem illic ducem rati abripiunt. Cerialis alibi noctem egerat, ut plerique credidere, ob stuprum Claudiae sacratae mulieris Ubiae. Vigiles flagitium suum ducis de decore excusabant, tamquam iussi silere ne quietem eius turbarent. Ita intermissu signo et vocibus se quoque in somnum lapsos. Ita intermissu signo et vocibus se quoque in somnum lapsos. Multa luce revecti hostes captivis navibus praetoriam triremen flumine Lupia donum Veledae traxere. Civilem cupido incessit navalem aciem ostentandi, complet quod birenium quaeque simplici ordine agebantur, adiecta ingens lutrium vis, tricenos quadragenosque ferunt armamenta Liburnici solita. Et simul captae lutres sagulis versicoloribus haut indecore pro velis iuvabantur. Spatium velut aequoris electum quo Mosae fluminis os amnem Rhenum Oceano adfundit, causa instruendae classis super insitam genti vanitatem, ut eo terrore commeatus Gallia adventantes interciperentur. Cerialis miraculo magis quam metu derexit classem, numero imparem, usu renigum, gubernatorum arte, navium magnitudine potiorem. His flumen secundum illi ventu agebantur, sic praevecti tentato levium telorum iactu dirimuntur. Civilis nihil ultra ausus trans Rhenum concessit. Cerialis insula Batavorum hostiliter populatus, agros villasque civilis intactas nota arte ducum sinebat, cum interim flexu autumni et crebris per aequinoctium imbribus superfusus annis palustrem humilemque insulam in faciem stagni opplevit. Nec classis haud commeatus aderant, castraque in plano sita vi fluminis differebantur. Potuisse itunc opprimi legiones et voluisse Germanos, sed dolos a se flexos imputavit civilis, neque aborret vero, quando paucis post diebus deditium secuta est. Nam Cerialis per occultos nuntios Batavis pacem civili veniam ostentans Veledam propinquosque monebat fortunam belli, tot cladibus adversam, opportunum erga populum Romanum meritum mutare. Caesos Treviros, receptos Ubios, ereptam Batavis patriam, neque aliud civilis amicitia partum quam vulnera, fugas, luctus. Exulem eum et extorrem recipientibus oneri, et satis peccavisse quod totiens Rhenum transcenderint. Si quid ultra moliantur, inde iniuriam et culpam, hinc ultionem et deos fore. Miscebantur minis promissa, et concussa Transrhenorum fide inter Batavos quoque sermones horti, non prorogandam ultra ruinam, nec posse ab una natione totius orbis servitium depelli. Quid profectum caede et incendis legionem, nisi ut plures valigioresque acciderentur? Si Vespasiano bellum novaverint, Vespasianum rerum potiri. Si in populum Romanum armis vocent, quotam partem generis humani Batavos esse? Respicerem raetos Noricosque et ceterorum onera sociorum, sibi non tributa, sed virtutem et virus indici. Proximum id libertati, et si Duminorum electio sit, honestius principes Romanorum quam Germanorum feminas tolerari. Haec vulgus proceres atrociora, civilis rabiet semet in arma trusos, illum domesticis malis excidium gentis opposuisse. Tunc infensos Batavis deos, cum obsiderentur legiones, interficerentur legati, bellum unum necessarium ferale ipsis sumeretur, ventum ad extrema ni resipiscere incipiant, et noxi capitis poena paenitentiam fateantur. Non fefellit civilem ea inclinatio, et praevenire statuit super taedium malorum etiam spe vitae, quae plerumque magnos animos infringit. Petito conloquio scinditur navaliae fluminis pons, in cuius abrupta progressi duces et civilis ita coepit. Si apud Vitelli legatum defenderer, neque facto meo venia neque dictis fides debebatur. Cuncta inter nos inimica, hostilia ab illo coepta, a me aucta erant. Erga Vespasianum vetus mihi observantia, et cum privatus esset, amici vocabamur. Hoc primo Antonio notum, cuius epistulis ad bellum actus sum, ne Germanicae legiones et Gallica iuventus Alpis transcenderent. Quae Antonius epistulis Hordeonius Flaccus praesens monebat: arma in Germania movi, quae Mucianus in Syria, Aponius in Moesia, Flavianus in Pannonia Da qui in poi le storie sono andate perdute.